sous un ciel déchiré par une pluie torrentielle, dans le quartier misérable de Stonehaven, où les ombres rampaient comme des spectres affamés, une silhouette solitaire franchit les portes de la First Union. Steven, un vieil homme noir au visage buriné par le temps, avançait, ses vêtements en lambeaux trempés de boue, un sac de toile usé pesant sur son épaule frêle. Nul ne savait qu'il était le père de Snoop Dogg, une légende cachée sous cette apparence de mendiant. Les néons vacillants de la banque projetaient une lueur froide sur ses pas lents, chaque claquement de ses semelles usées résonnant comme un défi au silence oppressant. Autour de lui, la foule, des bourgeois arrogants et des employés narquois, s'écartait, leurs regards chargés de mépris. Une femme riche, drapée de soie, murmura avec dédain. Encore un de ces noirs qui quémandent, tandis que des rires étouffés fusaient, acides comme des coups de poignard. Steven, imperturbable, avançait, ses yeux noirs profonds scintillant d'une flamme indomptable, un feu qui semblait prêt à consumer l'hypocrisie de ce lieu. Le vent hurlait dehors, portant des échos de tonnerre, comme si la nature elle-même annonçait une tempête imminente. Dans ce hall de verre et d'acier, symbole d'un pouvoir blanc et intouchable, Steven s'arrêta, sa silhouette frêle défiant l'immensité. Un frisson parcourut l'assemblée. Qui était cet intrus? Une menace? Une farce? Non, c'était le début d'un cataclysme prêt à tout balayer. Dans le hall glacial de la First Union, sous les néons blafards qui crachaient une lumière hostile, Steven, père oublié de Snoop Dogg, avançait, ses pas lourds résonnant comme des coups sourds dans une arène de mépris. Les murs de verre et d'acier, dressés comme des remparts d'un pouvoir intouchable à Stonehaven, semblaient les vibrer d'une tension palpable. Autour de lui, la foule, un mélange de bourgeois arrogants et d'employés perfides, le dévisageait avec une hostilité venimeuse. Margaret Lane, une femme mûre drapée de soie et de bijoux, serra son sac contre elle, ses lèvres pincées sifflant. Ces nègres ne savent que mendier, ils souillent nos lieux. Son regard, un mélange de peur et de dégoût, transperçait Steven comme une lame. À quelques pas, Tim et Lucas, deux jeunes guichetiers au sourire narquois, se penchèrent l'un vers l'autre, leurs murmures acides claquant dans l'air. Il croit qu'on est une soupe populaire, ce vieux noir crasseux, ricana Tim, tandis que Lucas renchérissait. Sûr qu'il vient des taudis, regarde ces guenilles. Leurs rires, comme des éclats de verre brisé, rebondissaient dans le hall, amplifiant l'atmosphère suffocante. Steven, immobile face à cette tempête de haine, restait un roc dans le chaos. Ses yeux noirs, profonds comme des puits sans fond, balayant la salle, ignorant les insultes qui pleuvaient. Chaque mot raciste, sale noire, rebut des rues, était une flèche empoisonnée, mais il les laissait glisser sur lui, son silence plus tranchant qu'un cri. Dehors, la pluie martelait les vitres, un grondement sauvage qui semblait répondre à la fureur contenue dans sa poitrine. Les clients, habitués à leur confort bourgeois, s'écartaient, leurs regards oscillant entre mépris et malaise. Une vieille femme murmura « Qu'il dégage, il n'a rien à faire ici », tandis qu'un homme en costume cracha au sol, comme pour marquer son territoire. L'air était saturé d'une odeur de peur et de privilèges menacés, une cocotte minute prête à exploser. Steven, avec sa veste rapiécée et ses chaussures défoncées, incarnait une menace invisible, un défi à leur ordre établi. Qui était-il vraiment? Un fou? Un fantôme du passé? Les murmures s'intensifiaient, les rires devenaient nerveux, et une question flottait, lourde comme un couperet. Que cachait cet homme dans son sac usé? Et vous, sentez-vous cette tempête monter? Si ce mépris vous révolte et que vous brûlez de voir Steven frapper back, hurlez « Justice » dans les commentaires et abonnez-vous pour ne pas rater sa revanche. Si vous doutez encore de son secret, chuchotez « Sac mystère ». Votre curiosité pourrait déverrouiller une vérité explosive dans la suite. Sinon, un simple pouce bleu nous dira que vous êtes prêt à plonger plus loin dans ce duel brûlant. La vérité approche, et elle cogne dur. Dans l'antre oppressante de la First Union à Stonehaven, où les néons crépitaient comme des éclairs dans une nuit sans fin, Steven, père méconnu de Snoop Dogg, se tenait au cœur d'un brasier de mépris. Les murs de verre, froids et implacables, renvoyaient les échos des rires moqueurs qui fusèrent de toutes parts, une cacophonie de haine raciale et de dédain bourgeois. Margaret Lane, ses doigts crispés sur son sac de luxe, siffla entre ses dents. « Regardez-moi ce sauvage, il ose salir notre sanctuaire !» Tandis que Tim et Lucas, derrière leur comptoir, ricanaient avec une cruauté juvénile. Ce noir croit qu'il peut jouer les rois ici. Leurs mots, trempés de venin, claquaient comme des gifles dans l'air saturé d'une tension explosive. Dehors, la pluie s'abattait en rafales, un grondement sauvage qui semblait hurler en écho à l'injustice qui emplissait le hall.
Soudain, Steven s'arrêta net au centre de la salle, sa silhouette frêle défiant l'immensité du lieu. Les rires s'éteignirent un instant, remplacés par un silence suffocant, lourd de curiosité malsaine et de défi. Puis, d'une voix basse mais ferme, il lâcha une bombe. Cette banque m'appartient. Les mots, simples mais tranchants comme une lame, déchirèrent l'atmosphère. Un hoquet collectif parcourut la foule, suivi d'un éclat de rire tonitruant, un tsunami de moqueries qui rebondissait contre les parois de verre. Margaret éclata. Un nègre pouilleux, propriétaire? Quelle farce grotesque! Tim hurla. Retourne dans ton ghetto, vieux fou! Tandis que Lucas crachait au sol, son mépris suintant comme une plaie ouverte. Chaque insulte, chaque ricanement était une attaque brutale, un rituel de domination visant à écraser cet homme qui osait troubler leur monde. Mais Steven restait inébranlable, un roc face à la tempête. Ses yeux noirs, profonds et insondables, brillaient d'une lueur froide, presque surnaturelle, qui glaçait le sang des plus audacieux. Il ne bronchait pas, son silence plus assourdissant que leurs cris, son sac usé pendant à son épaule comme une menace voilée. Les clients, habitués à leur confort privilégié, échangeaient des regards nerveux, certains reculant comme face à une bête sauvage prête à bondir. Une vieille femme murmura « Il va nous tuer tous, ce dément !» Tandis qu'un homme en costume siffla « Qu'on le jette dehors, il empeste la misère !» L'atmosphère était un baril de poudre. Chaque souffle, un risque d'explosion. Steven, avec sa veste rapiécée et ses chaussures trouées, incarnait une énigme terrifiante, un mendiant ou un roi déchu. La pluie redoublait dehors, un déluge furieux qui semblait annoncer un jugement imminent. Dans ce hall, temple d'un pouvoir blanc et arrogant, une vérité dormante s'éveillait, prête à tout renverser, et la foule, dans son aveuglement, ne voyait pas encore le couperet tomber. Sous les néons vacillants de la First Union à Stonehaven, où l'orage grondait comme une bête enragée, Steven, père secret de Snoop Dogg, se tenait au centre du hall, un volcan prêt à entrer en éruption. Les murs de verre, froids comme des lames, reflétaient les rires cruels et les regards assassins qui pleuvaient sur lui, une foule déchaînée de bourgeois et d'employés unis dans leur mépris. Margaret Lane, ses lèvres peintes d'un rouge sanglant, sifflait « Ce noir croit qu'il peut nous défier, qu'on le chasse comme un chien !» Tandis que Tim et Lucas, derrière leur comptoir, ricanèrent « Retourne crever dans ton taudis, vieux déchet !» Les insultes, gorgées de haine raciale, claquèrent dans l'air saturé d'une tension suffocante. Chaque mot, un coup porté à la dignité de Steven. Dehors, la pluie s'abattait en rafales furieuses, un déluge qui semblait hurler une vengeance imminente, ses échos se mêlant au battement sourd du cœur de l'homme immobile. Soudain, Carl Jackson, un colosse blanc en uniforme de sécurité, fendit la foule comme un prédateur affamé. Sa silhouette massive, bardée d'une arrogance brutale, dominait le hall, ses bottes claquant sur le marbre comme des coups de marteau. « Toi, le noir !» rugit-il, sa voix un grondement guttural qui fit trembler les vitres. « Tu penses que t'es chez toi ici, sale bâtard ?» Ses yeux, deux braises de mépris, transperçaient Steven, sa main droite posée sur le revolver à sa ceinture, doigts crispés, prêts à dégainer. La foule retint son souffle, un silence glacial s'installant, ponctué par les rires nerveux de ceux qui attendaient un spectacle sanglant. Carl s'avança, son haleine chaude empestant le tabac, et cracha au sol près des pieds de Steven. « Dégage, ou je te fais sauter la cervelle !» Chaque mot était une menace, un défi, une promesse de violence pure. Les clients, figés, observaient, certains avec une jubilation malsaine, d'autres avec une peur croissante face à cette confrontation explosive. Mais Steven ne fléchit pas, son regard noir planté dans celui de Carl comme une lame dans la pierre. « Je suis pas ici pour partir », répondit-il, sa voix basse et rauque, un murmure qui portait la force d'un ouragan contenu. « Je viens reprendre ce qu'on m'a volé il y a 50 ans. » Ces mots, simples mais chargés d'une puissance brute, firent de vaciller Carl un instant. Un frisson parcourut son échine, une hésitation furtive dans ses yeux, mais il se ressaisit vite, son rictus se tordant en une grimace sauvage. « Volé !» hurla-t-il, dégainant son arme dans un geste théâtral, le canon pointé sur la poitrine de Steven. « Toi, un clochard noir, tu crois qu'on te doit quelque chose? Je vais te faire taire pour de bon. » La foule recula, des cris étouffés jaillissant çà et là, tandis que le revolver brillait sous les néons, une sentence de mort suspendue dans l'air. L'atmosphère était un baril de poudre. Chaque seconde, une étincelle prête à tout embraser. Margaret, les yeux écarquillés, murmura « Tuez-le, qu'on en finisse avec cette vermine !» Tandis que Tim et Lucas, tremblants derrière leur comptoir, échangeaient des regards paniqués. Steven, immobile,
laissait son sac usé pendre à son épaule, une énigme menaçante au cœur du chaos. Dehors, un éclair déchira le ciel, illuminant son visage buriné, révélant une détermination d'acier forgée par des décennies de douleur. Karl, le doigt sur la gâchette, hésita une fraction de seconde. Un doute infime face à ce calme surnaturel. Dernière chance, vieux, grogna-t-il, sa voix tremblante malgré lui. Mais Steven, inébranlable, répéta « Ce qui est à moi, je le reprends ». La pluie redoubla. Un grondement apocalyptique qui semblait sceller un destin imminent, tandis que le hall retenait son souffle, suspendu au bord d'un précipice sanglant. Duoi Jai, La Joan, Van Dai, Sautram, Tu Bang, Tieng Fap. Duatren, Van Mao Va Tom Tat Inum. Tiep Noa Boy Kan Van Hian, Va Tu Joan Truok. Mang Fong Kach Van, Hoa Fap Voi Sukish, Tin Gay Kan Juok Jai Kao. Hong Bao Gom Loi Keo Goi Tuong Tak Kwa Hanjia. Dans le hall de la First Union à Stonehaven, où les éclairs zébraient le ciel comme des coups de fouet divins, Steven, père caché de Snoop Dogg, faisait face à Carl Jackson, revolver au poing, dans un duel où la mort semblait danser. Les néons crépitaient, jetant des ombres tordues sur les murs de verre, tandis que la foule, figée dans une terreur malsaine, retenait son souffle. Carl, ses yeux injectés de rage, hurla « Dernier avertissement, noir, dégage ou je te fais exploser ». Le canon de son arme tremblait légèrement, pointé sur la poitrine de Steven, une menace suspendue comme un coup prêt à tomber. Dehors, la pluie s'abattait en un déluge furieux, chaque goutte un cri d'agonie contre les vitres, amplifiant l'atmosphère suffocante. Margaret Lane, les lèvres pincées, siffla. Abattez ce sauvage, qu'on en finisse, tandis que Tim et Lucas, derrière leur comptoir, murmuraient, paniqués. Il va nous tuer tous. Leur peur suintait, mêlée de mépris racial, un poison qui saturait l'air. Soudain, Henry Brooks, CEO de la banque et ami d'enfance de Steven, émergea de l'ombre, sa silhouette élancée tranchant le chaos. Ses cheveux blonds impeccablement coiffés luisaient sous les néons, mais son visage, d'ordinaire impassible, trahissait une fissure d'angoisse. « Karl, baisse cette arme !» ordonna-t-il, sa voix claire mais tremblante, un écho de l'homme qu'il avait été avant que le pouvoir ne l'aveugle. Il s'avança, ses pas résonnant sur le marbre, et fixa Steven, son regard oscillant entre doute et souvenir. « Steven, vieux frère, qu'est-ce que tu fais ?» murmura-t-il presque suppliant. « La famille Grayson possède cette banque depuis toujours, tu te trompes. » Mais Steven, inébranlable, planta ses yeux noirs dans ceux de Henry, une lueur froide y dansant comme une flamme prête à tout consumer. « Non, Henry, » répondit-il, sa voix basse et rauque, un grondement qui fit frissonner l'assemblée. « Tu sais que je dis la vérité. Tu étais là quand ils m'ont tout pris. » Le silence qui suivit fut un gouffre, un vide où chaque respiration semblait une détonation. Karl, le revolver toujours levé, grogna. « Il ment, patron, c'est un clochard qui veut salir notre nom. » Mais Henry, les mains crispées, secoua la tête, un éclair de mémoire traversant son esprit. Les jours d'antan, quand lui et Steven avaient rêvé ensemble, avant que la trahison ne les sépare. « Pose ce flingue, Karl, » répéta-t-il, plus ferme, son ton désormais un ordre tranchant. Karl hésita, ses doigts crispés sur la gâchette, son rictus vacillant sous le poids de l'incertitude. La foule, paralysée, observait ce ballet mortel, certains clients reculant vers les portes, d'autres figés comme des statues face à l'imminence d'un carnage. Steven, immobile, laissait son sac usé pendre à son épaule, une bombe silencieuse dans ce chaos. Puis, dans un geste lent et délibéré, Steven posa le sac sur le sol, chaque mouvement un défi au destin. « Regarde-moi, Henry, » dit-il, sa voix un murmure d'acier. « Tu sais ce que j'ai dans ce sac. Tu sais ce qu'ils m'ont fait à cause de ma peau. » Un éclair déchira le ciel, illuminant son visage buriné, révélant une douleur ancienne, une rage contenue depuis des décennies. Karl, le souffle court, abaissa légèrement son arme, un doute insidieux s'insinuant dans son esprit. Henry, blême, fixait le sac, une sueur froide perlant sur son front. La vérité, tapie dans l'ombre, était sur le point d'éclater, et le hall, suspendu au bord du précipice, tremblait sous son poids. Sous les néons crépitants de la First Union à Stonehaven, où l'orage grondait comme un dieu en colère, Steven, père méconnu de Snoop Dogg, se dressait face à un destin suspendu au fil d'une lame. Le hall, un mausolée de verre et d'acier, vibrait d'une tension suffocante, chaque souffle un compte à rebours vers l'abîme. Carl Jackson, le revolver tremblant dans sa main massive, fixait Steven, ses yeux brûlants d'une rage mêlée de doute. « Dernière chance, noir !»
rugit-il. Sa voix un grondement sauvage qui fit frissonner les vitres. Henry Brooks, CEO et ami d'enfance de Steven, se tenait entre eux, son visage blême déchiré par l'angoisse, ses mains crispées comme s'il pouvait retenir l'inévitable. Dehors, la pluie s'abattait en un déluge apocalyptique, un hurlement liquide qui semblait scander la fin d'un monde. Steven, immobile comme une statue de basalte, ouvrit son sac usé avec une lenteur théâtrale. Les regards convergèrent, avides et terrifiés, tandis qu'il en sortait un vieux registre de 1970, ses pages jaunies craquant sous ses doigts calleux, et des liasses de billets fanés, marqués du logo oublié de la First Union. « Voici ma vérité », déclara-t-il, sa voix basse et rauque, un tonnerre contenu qui fit vaciller Karl. « J'ai fondé cette banque avec toi, Henry, mais ils m'ont chassé parce que j'étais noir. » Chaque mot était une balle, chaque regard un défi. Henry, les yeux écarquillés, saisit le registre, ses doigts tremblants feuilletant les pages où son propre passé s'entremêlait à celui de Steven. Des signatures, des rêves brisés par la trahison. « Non !» murmura-t-il, sa voix un souffle brisé, tandis que Karl, le revolver toujours levé, hurla « C'est un mensonge, patron, un piège de ce sale nègre !» Le chaos explosa comme une tempête déchaînée. Karl bondit, son arme visant la tête de Steven, mais Henry, dans un cri primal, s'interposa. « Arrête !» Son corps frêle heurta celui de Karl, faisant vaciller le colosse. Le revolver tonna, une détonation assourdissante qui déchira l'air, la balle frôlant le mur dans un éclat de verre brisé. La foule hurla, un tumulte de panique envahissant le hall. Margaret Lane trébucha en arrière, ses talons claquant comme des coups de feu, tandis que Tim et Lucas se jetèrent sous leur comptoir, leurs rires moqueurs réduits à des gémissements. Steven, impassible, fixait la scène, son sac à ses pieds comme une bombe désamorcée, son regard noir perçant l'âme de Henry. « Tu te souviens ?» gronda-t-il. « Quand Grayson et ses chiens m'ont traité de singe et m'ont tout volé ?» Henry, à genoux, le registre serré contre lui, sentit une lame de honte le transpercer. « Je savais » balbutia-t-il, des larmes roulant sur ses joues, sa voix brisée par un demi-siècle de silence coupable. « J'ai fermé les yeux, Steven. Pardonne-moi. » Karl, désarmé par les gardes surgis dans la mêlée, grognait comme une bête blessée. « Vous êtes fous! Il va tout détruire !» Mais sa fureur s'évanouit face à la vérité brute qui s'étalait sous les néons, les billets, le registre, le poids d'une injustice raciale écrasante. La pluie redoubla, un rideau de colère divine, tandis que Steven, titan déchu, se tenait au-dessus de son ancien ami, une statue de justice prête à frapper. Et vous, ressentez-vous ce choc? Si cette explosion de vérité vous a coupé le souffle, criez « Vérité !» dans les commentaires et abonnez-vous pour voir la suite de ce duel légendaire. Si vous brûlez de savoir si Henry se rachètera ou si Karl ripostera, murmurez « Prochain round ». Votre instinct pourrait dévoiler un rebondissement qui vous clouera sur place. Sinon, un simple pouce bleu nous dira que vous êtes prêt pour la tempête finale. Steven n'a pas fini de cogner. Dans les entrailles de la First Union à Stonehaven, où les éclairs lacérèrent le ciel comme des griffes divines, le hall résonnait encore du coup de feu avorté qui avait frôlé le désastre. Les néons vacillants projetaient une lumière blême sur les éclats de verre éparpillés, vestige de la balle perdue de Carl Jackson, tandis que la pluie, dehors, martelait les vitres en un requiem furieux. Steven, père secret de Snoop Dogg, se tenait au centre, son vieux registre de 1970 et ses liasses de billets fanés à ses pieds, une vérité explosive désormais exposée au grand jour. Karl, désarmé par les gardes, rugissait comme un fauve en cage, ses poings serrés frappant l'air. « C'est une mascarade, ce noirement !» Mais ses cris, rauques et désespérés, se perdèrent dans le grondement de l'orage, tandis que Henry Brooks, à genoux, serrait le registre contre son torse, ses larmes roulant comme un aveu tardif. Le chaos s'épaissit, un balai de tension et de peur. Margaret Lane, ses bijoux scintillant dans la pénombre, hurla d'une voix stridente « Arrêtez-le! Ce sauvage va tous nous ruiner !» Ces mots, gorgés de panique et de racisme brut, firent écho aux murmures terrifiés de la foule. Tim et Lucas, tapis derrière leur comptoir, échangèrent des regards hagards, leur moquerie d'antan réduite à des souffles tremblants. « Il va nous faire tuer !» gémit Tim, tandis que Lucas, blême, marmonnait « On aurait dû le virer dès le début !» Mais leurs voix, frêles et brisées, s'évanouissaient face à la stature imposante de Steven, un titan déchu dont le silence pesait plus lourd que leurs cris. Les gardes, muscles tendus, tenaient Karl à distance,
son uniforme déchiré témoignant de sa lutte futile, ses yeux injectés de rage fixant Steven comme une proie à abattre. Henry, brisé par le poids de la vérité, leva un regard suppliant vers son vieil ami. Steven, balbutia-t-il, sa voix un filet d'angoisse et de remords. Je t'ai trahi. Grayson m'a forcé à choisir, et j'ai fermé les yeux quand ils t'ont chassé. Ces mots, lourds comme des chaînes, déchirèrent l'air, un confessionnal impromptu dans ce temple de verre profané. Steven, immobile, le fixa, ses yeux noirs scintillant d'une colère ancienne, tempérée par une douleur profonde. Tu savais, Henry, gronda-t-il, sa voix un murmure d'acier qui fit frissonner l'assemblée. Tu savais qu'ils m'appelaient nègre inutile, qu'ils m'ont volé ma vie à cause de ma peau. Et toi, mon frère, tu les as laissés faire. Chaque syllabe était une lame, chaque pause un coup porté au cœur de Henry, qui s'effondra davantage, ses sanglots secouant son corps frêle. Soudain, un éclair déchira la nuit, illuminant le hall d'une lueur spectrale. Sarah, une jeune guichetière aux yeux rougis, s'avança, tremblante mais résolue, ramassant une liasse de billets fanés qu'elle déposa devant Steven. « Je vous crois, murmura-t-elle, sa voix brisée par l'émotion, un acte de défi face à la haine ambiante. Tom, un autre employé, suivit, ses mains hésitantes posant une autre liasse, ses lèvres articulant un « pardon » à peine audible. Un à un, les employés, jadis complices du mépris, se joignirent à ce rituel muet, leurs gestes tremblants formant une pile de preuves sur le marbre froid. Un autel improvisé à la justice. Karl, écumant, tenta un dernier sursaut, se débattant contre les gardes. « Bande de traîtres, vous salissez tout pour ce clochard. » Mais sa voix s'étrangla, étouffée par le grondement de la pluie et le poids d'une vérité indéniable. Steven, au milieu de ce tumulte, restait un roc face à l'ouragan. Ses yeux balayèrent la scène, posant un regard calme mais tranchant sur Henry, toujours à terre, et sur les employés repentis. La foule, paralysée, oscillait entre honte et terreur, leurs préjugés raciaux mis à nu par cet homme qu'ils avaient osé sous-estimer. L'orage redoubla, un déluge purificateur qui semblait laver les péchés d'un passé corrompu, tandis que Steven, titan revenu des ténèbres, incarnait une justice implacable, prête à tout renverser. Sous les néons vacillants de la First Union à Stonehaven, où l'orage s'apaisait en un murmure sourd, Steven, père oublié de Snoop Dogg, se tenait comme un colosse victorieux au cœur d'un champ de ruines morales. Le hall, jonché de verres brisés et de billets fanés, portait les stigmates d'une bataille où la vérité avait frappé comme un uppercut. Les murs de verre, autrefois symbole d'un pouvoir intouchable, tremblaient encore sous l'écho des révélations. Carl Jackson, vaincu, gisait au sol, maintenu par les gardes, son revolver arraché, ses hurlements réduits à des grognements pitoyables. « Vous paierez tous pour ça !» Mais ces menaces, rauques et brisées, s'évanouissaient dans l'air saturé d'une justice implacable. Henry Brooks, à genoux devant Steven, serrait le registre de 1970, ses larmes roulant sur le marbre, un homme brisé par le poids d'un demi-siècle de trahison. La foule, jadis arrogante, ployait sous une honte silencieuse. Margaret Lane, ses bijoux scintillant faiblement, fixait le vide, ses lèvres pincées incapables de cracher une ultime insulte raciste. Tim et Lucas, blottis derrière leur comptoir, échangèrent des regards hagards, leur rire moqueur d'antan remplacé par des sanglots étouffés. « On aurait dû l'écouter », murmura Tim, sa voix tremblante, tandis que Lucas, le visage enfoui dans ses mains, gémissait. « On est fini. » Leur mépris, forgé dans la haine, s'effondrait face à la stature indomptable de Steven. Sarah et Tom, les jeunes employés repentis, se tenaient près de la pile de billets anciens, leurs yeux rougis posés sur l'homme qu'ils avaient sous-estimé. Sarah, d'une main tremblante, murmura « Vous êtes un héros », tandis que Tom hochait la tête, un pardon muet dans son regard. Un à un, les autres employés s'approchèrent, déposant leurs excuses silencieuses sous forme de gestes, un salut, une larme, une reconnaissance tardive. Henry, dévasté, se redressa péniblement, son costume impeccable taché de sueur et de honte. « Steven !» souffla-t-il, sa voix un filet brisé par l'émotion. « J'ai vendu notre rêve à Grayson. » Ils m'ont dit que tu étais un fardeau, un noir indigne. Et j'ai cru leurs mensonges. Ces mots, lourds comme des chaînes brisées, résonnèrent dans le hall, une confession publique qui fit frissonner l'assemblée. Steven, ses yeux noirs scintillant d'une lueur indéchiffrable, s'avança, sa silhouette massive dominant son ancien ami. « Tu m'as laissé mourir, Henry !» gronda-t-il, sa voix un tonnerre contenu qui fit vibrer les murs.
Ils m'ont battu, traité de singe, volé ma banque, et toi, tu as applaudi. Chaque syllabe était une accusation. Chaque pause un coup porté à l'âme de Henry, qui s'effondra à nouveau, ses sanglots secouant son corps comme une tempête intérieure. Puis, dans un geste inattendu, il saisit les mains de Steven, implorant. « Pardonne-moi, frère. Je réparerai tout. » Un silence solennel envahit la salle, troublé seulement par le murmure de la pluie s'éteignant. Henry, les yeux rougis, se releva, titubant vers le centre du hall, et hurla aux gardes. « Lâchez Karl, que justice soit faite. » Karl, libéré, tenta un dernier assaut, bondissant vers Steven avec un cri sauvage. Mais les gardes le plaquèrent au sol dans un fracas retentissant, son visage écrasé contre le marbre. « Tu ne gagneras pas, Noir !» rugit-il, mais sa voix s'étrangla, étouffée par sa propre impuissance. Henry, le souffle court, se tourna vers Steven, une détermination nouvelle dans ses yeux. « Cette banque est à toi, » déclara-t-il, sa voix ferme malgré les tremblements. « Je vais affronter Grayson, leur dire la vérité. Tout ce que tu mérites te sera rendu. » La foule, paralysée, observait cette rédemption sanglante, leurs préjugés raciaux mis à nu par cet homme qu'ils avaient osé défier. Steven, titan revenu des ténèbres, posa une main sur l'épaule de Henry, un geste à la fois pardon et défi. « Alors fais-le » murmura-t-il, sa voix un écho d'acier dans le silence. Puis, ramassant son sac usé, il marcha vers la sortie, chaque pas résonnant comme un glas sur le marbre. La porte s'ouvrit sur une nuit apaisée, les étoiles perçant enfin les nuages, un ciel témoin d'une victoire arrachée aux griffes de l'injustice. Derrière lui, la First Union tremblait, ses fondations ébranlées par un homme que nul ne pourrait plus jamais effacer. En 2025, sous un ciel de Stonehaven saturé de drones et d'écrans hurlants, la First Union, jadis un temple de pouvoir, résonne encore du combat de Steven, père de Snoop Dogg, un homme brisé par l'injustice mais ressuscité par la vérité. Dans cette ère où la technologie étouffe l'âme humaine et où le racisme se cache derrière des algorithmes froids, son histoire éclaire nos ténèbres. À travers Steven, nous apprenons que la force ne vient pas des armes ou de l'argent, mais d'une dignité indomptable face à l'oppression. En 2025, alors que les puissants écrasent les invisibles, son sac usé, rempli de preuves d'un passé volé, nous rappelle que la justice peut triompher, même après des décennies de silence. Il a défié Karl, réveillé Henry, et transformé un lieu de mépris en un autel de rédemption, prouvant que la solidarité peut briser les chaînes du préjugé. Ce n'est pas qu'une victoire personnelle, c'est un cri pour nous tous, un appel à ne jamais baisser les yeux face à l'injustice raciale qui persiste, masquée sous des néons modernes. Steven nous enseigne que le passé, aussi douloureux soit-il, doit être affronté pour bâtir un avenir où chaque voix compte. Et ainsi, son écho résonne encore. Soutenons Steven, ce titan de courage en portant son flambeau. Criez son nom dans vos cœurs, partagez son histoire, qu'elle inspire le monde. Pour lui, le prochain pas pourrait être de guider Stonehaven vers une ère d'égalité, unissant les oubliés contre les Grayson d'aujourd'hui. Que son combat devienne le nôtre.